Nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛmɛ lɛr banɛ liŋ ca lat ɛn ɣöö tëë ji̱ dhuaar ti cuɔp kɛ bäŋuan ti ca näk rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn danɔ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣöni ca lat ɛn ɣöö ca nɛy bäŋuan ca kɛ näk ɛ tekɛ ni̱n kiɛ tekɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl tuɔɔk ëëdi kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱t. Jɛ riɛk dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱ŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cikɛ mi cia nɛn ɔ ca lat ɛn ɣöö ca ji̱ dhuaar kɛl ti cuɔp kɛ bäŋuan ca kɛ näk ɛ tekɛ ni̱n kiɛ tekɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 25 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr mi banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛn bia ji̱ liŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia kuɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca nɛy bäŋuan ca kɛ näk ni̱n kiɛ gua̱a̱th mi tekɛ tɔ̱ɔ̱ckɛ rɛy dhuaariɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca na cu ma̱a̱k thi̱n kä jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ na̱a̱k kä thi̱n. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛ gɔaa. Nak kɛ nɛy ɛ tɔ̱ kɛ wädär ɛ ti nɛy diaal ni̱n kɛ Sunday kiɛ kɛ cäŋ Kuɔth ɛ di̱i̱t kɛ wäär ɛ wä kä jiɛ lat kiɛ Monday kɛ run waŋ. Jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Kɛ Sunday pay wä wa kɛ wäärɛ kɛ wädär cua kɛ cu ma̱a̱k kɛ naath kɛn gua̱th mɔ cua ji̱ dhuaar ɛmɔ cua kɛ cu näk. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Tonj East County kä Warrap State, wec mi ɛ wec Ja̱a̱ŋ kiɛ wec Dinka, jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Ci Warrap, ci ramdan ɛn la lääri kiɛ ruacni ɛ lat kä Warrap. Ŋäc kɔn ɛ Warrap tëëkɛ rik ti ŋuan lat kɛ run in thil nɔŋ kɛ gua̱th ëëdan kiɛ kɛ gua̱th in pay thuɔ̱k gua̱th ɛmɛ. Ramdan ɛ la lääri ɛ lat ɛ la Minister William Wol Mayom cɛ jɛ lat ni ɣöö mɛn da̱ŋ dhieec kɛ gaat ti tuaani da̱ŋ rɛw, mɛn da̱ŋ dhieec, mɛn ti cuɔp kɛ dhieec pa̱nykiɛn kɛ gaat ti tuaani kiɛ tuɔɔr da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti di̱t ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ dieen da̱ŋ rɛw, mat in diaal kɛ bäŋuan kɛn itin kɔn ca näk tɔ̱ɔ̱cɛ gua̱a̱th in da̱a̱n ca kɛ ma̱a̱k thi̱n ɛ tekɛ ni̱n. Tuɔɔk riɛk ɛmɔ kä wec mi cɔal Adau Village kä Makuac Payam. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n na̱k kɛ nɛy ti cuɔp bäŋuan na̱k kɛ thi̱n tekɛ ni̱n kiɛ cua naath cua cu ma̱a̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Kɛn itin na̱k kɛ na kiɛ nɛy ti kɔn na̱k kɛ nɛy bäŋuan. Ca lat ɣöö kɛn kɛ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋni. Nɛy bäŋuan ti nɛy ti kɔn näk na̱k kɛ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋni ti jiɛn rɛy wec kä Rumbek North County kä Lake State. Jiɛn kɛn kä Rumbek North County kä Lake State, ɛ kɛn nɛy ti kɔn na̱k kɛ nɛy ti cuɔp bäŋuan la ji̱ dhuaar kɛl ɛmɔ. Na̱k kɛ tekɛ ni̱n ci kɛ mɛn ci kɔn liŋ. Ci kum mɛn te rɛy wec kä Warrap State ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn kɔn tin ca näk, cɔl kɛn kumɛ kɛɛliw ni ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kä go̱r nɛy ti kɔn na̱k kɛ nɛy bäŋuan ti la ji̱ dhuaar kɛl rɛy wec in wi̱ni, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ rik ti ŋuan tekɛ thil ɛlɔ̱ŋ rɛy wec in wi̱ni kä Warrap. Tëë gua̱a̱th mi cia liŋ thi̱n kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn ɣöö duŋ ɣɔɔk kɛ jɛn la tɛ̈rkɛ kä tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ kɔn ni ya̱rkɛ wi̱i̱ tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. A jɛ lɛ da̱a̱n i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan jɛ tuɔɔk kɛ jɛ ŋot ɛ kɛn kumɛ kɛn ɛ tɔ̱ kɛn kɛ kɛp duŋ ɣöö ci nɛy bäŋuan cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w rɛy wec in wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱ŋ kɛ thi̱n kɛ ɣöö bi kɛ kun mal a jeki dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɔn kui̱ kɛ channel ɛmɛ kɛ ɣöö dee kɛn lɛr in kɔn ba no̱ŋ kɛ kä Nuɔr Online TV channel dee kɛn kɛ cua mal a jek. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.